lava i Saua i Malaetele seia paia Filimutu. Ona o matou manatu lea i le agaga faaaloalo, o le a faaauau le sauniga aloaia a le Malo. Tau ia ona matou faapoi vagana o matou faatulou atu i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faapea foi le afio o lau Afioga i le Taitai o le Maota, lau Afioga i le Taitai o le Malo, le Palemia, afio lau Afioga i le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta ma Minisita Lagolago. Mamalu mai foi lea tala i le afio mai o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aemaise sui usufono mamalu o le Fono Aoao Faitulafono a Samoa, matou te faatulou atu. Ina ia tusa ai ma aiaiga o le Tulafono o Failautusi Faa-Palemene 1988, ou te tapa ai ma le faaaloalo lau Afioga i le Taitai o le Malo mo lau faaaliga. Lau Afioga i le Palemia. Faamoemoe ua taunuu le laau o le ola lea. O lea ua amataina aloaia taualumaga aua le faamoemoe sauniga faale-Malo. Maea foi ona tatou momoli lapalapa o malo ma fusifusia le alofa ma le agalelei o le Atua e lolou mai Lona mana e taitaiina tatou i lenei aso. Faafofoga tapuai mai a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, faafofoga tapuai mai a Sui o le Fono a le Sui Tofia, le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma lava ona tuumatamaga pule uma lava i aao o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ua tuuina atu i ou aao aua taeao faapenei. Afio le Afioga i le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago aemaise le paia maualuga o le Palemene o Samoa. O lea ua tatou taunuu mai i se tasi o sauniga taua e faaopoopoina ai tofiga aloaia a le Faigamalo e ala i Minisita Lagolago. Ina ia tusa ai ma le Vaega 2 o le Tulafono o Failautusi Faa-Palemene 1998, o sui usufono ua avea nei ma Minisita Lagolago, ou te tuuina atu ai e faapea le faaiuga a le Kapeneta ma au nei o le Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa. Muamua, le Afioga ia Motuopuaa Seve Henry Papalii, Minisita Lagolago o le Soifua Maloloina. Lua, Afioga ia Tunumafono Claire Taiting, Minisita Lagolago o le Matagaluega o Tupe Maua. O le faaaliga lea ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le faafofoga a le Palemene o Samoa. Ina ia tusa ai ma le Vaega 7 ma le Vaega 8 o le Tulafono o Failautusi Faa-Palemene 1988, ou te tapa ai ma le faaaloalo a lua Afioga i Minisita Lagolago e pei ona saunoa ai le Afioga i le Palemia, ina ia lua afifio mai i luma nei mo le faatinoina o lua tautoga i luma o le Atua. Afifio mai a lua Afioga. Afioga ia Motuopuaa Seve Henry Henry Papalii o le Minisita Lagolago o le Soifua Maloloina ma le Afioga ia Tunumafono Claire Taijin o le Minisita Lagolago o Tupe Maua. O lua aao taumatau le Afioga a le Atua ona saunoa lea i la lua tautoga. Tauto. O au Tunumafono Claire Taiten, ou te tauto i le Atua e ona le malosi uma lava, o le a ou tautua lelei ma le faamaoni i le Malo Tutoatasi o Samoa, e tusa ai ma le Tulafono, i le umia ai o le tofi o le Failautusi Faa-Palemene, ia fesoasoani mai le Atua ia te au. Sainia lua tautoga. Faafetai i lau Afioga. Afifio i lua nofoaga. Faafetai. Ia, paia e o le Palemene, ia maia se pati tele o lea ua maea le faatautoina o Afioga i Minisita Lagolago. I le ava ma le faaaloalo ou te tapa ai lau Afioga i le Taitai o le Malo mo lau saunoaga. Ui magalo le ava nai Salemuliaga, ae tofutofuola le vai o le faletuamasaga. Tini tauao ai le faamoemoe o le aso, aua le faamoemoe na lupe ma loma mafalagi i le faatautoina ai o sui usufono fou o le Palemene i lenei aso. Faapoipoi ai vagana aua lau faafofoga mai ma lau tapuai mai Samoa, ia lava lea aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga mau foi aua le Faigamalo i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga i Sui o le Fono o Sui Tofia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene o Samoa, tainane le Faamasinoga ma lona faalau, taunuu i ai le Tafatolu o Faigamalo Tauagai, atoa usu ia o paia o Samoa aua lana sailiga malo. Faatulou foi aua le paia maualuga, tapuaiga i faafeagaiga taulagi uma a si o tatou atunuu, taitai o Ekalesia Kerisiano, tainane le paia o le Atua i fata e fia, aua le tapuaia o lo tatou alofaiva. Faapai atu foi le tapuaiga mau a Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Tele taeao e le lau taeao, a o le taeao lenei o lea ua sooula le fala ma ua atoa nei puna o saunoaga, ina ua ae le faalelegafulu tatou itumalo e lua, Vaisigano 2 ma Safata 2, Safata 1. Le maea ai o faiga filifiliga na toe liuliu ai le tofa ona o faaiuga a le Faamasinoga i Faiga Palota o le aso, o lea ua atoa ai tino o le tama na moe i le ana, aua le tofa saili ma le tofa faaali ma le uta mamao a le itumalo o Safata 1. O ia lava lea o Siulepa ma ona tua ma Togamau ma ona tua, tainane Vaituutuu aua Saleaula. Paia o le Aiga Malosi, Falefa o Ulugatanifa, le nofo Tula ia Safata ma upu e malu ai le paia o le tatou itumalo Safata 1. Paia foi aua le Falevaisigano 2, paia aua Aiga, Aiga Mavaega, Falefa o Sataua, tainane le aluga ma le nuu aua Faupapa, tainane Fanualii. Paia sausaugata ia e malu ai le itumalo Vaisigano 2. Lea i lou leo e fai ma fofoga taumomoli o lenei Palemene, momoli atu ai le agaga faafetai tele ona o outou faiva alofilima, o lea lava ua momoli mai i tiafau tauave i le taeao lenei. Ua faamalo fai o le faiva, ua faamalo le onosai, ua faamalo le faapalepale, ua faafetai le tautua Malo. O lea ua outou tusiaao i le aso, aua le afioga ia Tunumafono ma le afioga ia Motuopuaa, ia fai lea ma ula o le taeao ma le aso, aua le faamoemoe o tootoouli e faaleoina outou finagalo i totonu o le Maota Fono o Samoa. Taoto lua foi le seuga i lenei taeao, e le gata i le faatautoina e avea ma sui usufono o le Palemene, a ua faaee foi i ai tofiga faale-Malo e ala i Minisita Lagolago. Foi pea i le Atua Lona viiga nei seia oo i le faavavau. Tunumafono Motuopuaa, afifio maia le fiafia o lou alii. Faafetai i le Atua ua tau i manu le faamoemoe. Sama se mago, fili se tautai, tautai se poto, o oulua mama na. Faatuatua i le Atua la ulua tofa, faatuatua i le Atua lo oulua finagalo, tatalo i le Atua e tapasaina la ulua faigamalaga i upufai o Malo. Alofagia e le Atua ia maua le malosi, tino, le agaga ma le mafaufau tatou te galulue faatasi ai. Fai lou leo e fai ma fofoga taumolimoli o le Faigamalo, afifio maia ma tala mai aao, o le a tatou galulue faatasi. A tatala le fililii ma tuuama le fua i lenei aso, folau i lagima le paia maualuga o Polo ma Gafa ma Aiga ua tatou feiloai i lenei aso, aemaise le tapuaiga mau a itumalo uma, tafa e fia i ai sui usufono mamalu ua faatautoina i le aso. Ia manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou faiva alofilima i lenei aso aua le tauaveina o le Palemene o Samoa. Manuia le tapuai mai a Samoa. Soifua ma ia manuia. Ua taoto i matafanua le saunoaga matagofie a lau Afioga i le Taitai o le Malo, ma ua faaiu ai foi i le tulaga aloaia le sauniga aloaia lenei faale-Malo mo le faatautoina o la Afioga i Minisita Lagolago. E manuia faiva o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise o le Fonousu a Samoa. Ma le faaaloalo. Faafetai. I le maea ai o le sauniga faale-Malo, sa faataatiaese ai Taualumaga a le Palemene. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Faasilasilaga ma le Taitai o le Maota. E tusa ai ma Tulafono Tumau 100(2), ua tuuina atu nei le Faasilasilaga i le Fono Aoao Faitulafono mo le iloiloina o le Tulafono Tau Faaofi ua taua i lalo i lona tulaga faanatinati: Tulafono Tau Faaofi o Atinae a Itumalo 2026. TUUINA ATU i lenei aso 6 Mati le tausaga 2026. Hon Laaulialemalietoa Polataivao Fosi, Taitai o le Maota. Tusa ai ma le Tulafono Tumau 96 a le Palemene, ua tuuina atu nei le Faasilasilaga i le Fono Aoao Faitulafono mo le iloiloina o le Tulafono Tau Faaofi ua taua i lalo: Tulafono Tau Faaofi o le Resitala o Faamatalaga ma Faamaumauga Tau Nonogatupe 2026. TU'UINA ATU i lenei aso 6 Mati i le tausaga 2026. Honorable Laaulialemalietoa Polataivao Fosi, Taitai o le Maota. Isi Faasilasilaga a le Fofoga Fetalai. Mo le silafia e le Palemene, ua ou taulimaina le Tusi Faamavae a le Sui Usufono mo le Itumalo Palota o Vaimauga 3. E ui ina ua faamavae mai le sui, ae ua manino le Fofoga Fetalai i aiaiga faaletulafono mo lea laasaga ua mafai ona faatino e le sui. Ua leai se vaega o le Tulafono e le i faailoa mai e ia i le Fofoga Fetalai i lana Tusi Faamavae. O aiaiga ua ia taumafai e uia mo manaoga o lona fia tuua o le nofoa o lona itumalo ma le Vaega Faaupufai sa auai atu i ai, ae faamalie manaoga mo le faatinoina o se faiga palota laitiiti a lona itumalo e faamautu ai lona auai atu i le Vaega Faaupufai ua ia toe filifilia e auai atu i ai. E le itiiti le lagona faafetai o le Nofoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu ona e le i faigofie le auala ua e savalia. Ae ua faamalo faafetai i lou amanaia pea o aiaiga faaletulafono e ao ona uia e se sui usufono mo faamoemoega faapenei. E ui ina e le o se filifiliga ma se faaiuga faigofie, ae ua faamalo faafetai. O le siui lenei o lou tauaveina o le nofoa o lou itumalo palota o Vaimauga 3 i totonu o le Palemene. Peitai, e faigata i le Fofoga Fetalai le tapuai faafofoga mai a lou itumalo ma le atunuu i lenei taeao. O le mea lea, ou te tapa ai lau Afioga i le sui usufono mamalu ina ia e tulai mo sina au saunoaga puupuu ona tatou taumavae ai lea. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E ao lava ona matou faatulou, ma o le a ee pea ia i vaatapu fata i mauga o ao, paia ma mamalu o Samoa, o le ao mamala i le faasoga o ao ma le atufolasa. O le paia ma sa e le avea, amata mai lava i Saua seia paia le Analega. I le afio tapuai lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, afio foi Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou Masiofo ma Faletua. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma le vasega o alii ma tamaitai o le Faamasinoga. Afio lau Afioga i le Palemia, Afioga i le Sui Palemia, Afioga i Minisita ma Sui Minisita o le Kapeneta. Afio foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aemaise lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o sui usufono mamalu uma o le Palemene o Samoa. O paia lava aua Tama ma Aiga, Aiga ma latou Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae faapitoaugafa se faamatalaga aua le tapuaiga a si ou itumalo pele. Tulouna le nofo a faafeagaiga ma outou faletua ma le Aiga Sa Levi. Le afio o le Matua ia Tofaeono, afio Asi ma Patu, afio Aiga e Tolu, alaalatai Tamapua ma Manogiamanu ma le nofo ituaiga ia Fuata. Tainane le paia o Usoalii, afio Aiga ma Alo o Malietoa, alaalatai Taga ma Salaitia, lua Launiu na Saelua ma le Moa na Fagatau. Afio ai foi Alosina ma Aiga, susu ai Tuisamau, alaalatai le Faletolu ma le Vainalepa. Tulouna foi le afio o Usoalii, le matua ia Leupolu, alaalatai Atoa ma Fuaiupolu. Afio foi lau Afioga i le Tapunuu, lau Afioga Sooialo, alaalatai Feetau ma oulua toalua ia Puaasegisegi ma Puaalatamai. Tulou, tulouna lava. E le faagaloina foi Afia i si ona vao i nai ou aiga i atunuu mamao aemaise foi i Samoa nei, si ou toalua ma si ma fanau. Ia, ae ou te faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei taeao, e fougata se faamatalaga, e faigata ia le tautua sa faatino lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota. O le amataga mai o le savaliga ina ua maea le faatautoga, fai ma sui faipule o le Vaimauga 3, sa le i mapu le tausavali ma saili manogi ma aoao mai finagalo o lou itumalo. I lea savaliga na manino ai ma fuli lo latou tofa ina ia auai e opogi ia ma mulimulitai i le faigamalo ua tulai nei. Lau Afioga e le i faigofie ia le tulaga e pei ona i ai. O lau foi talitonuga o le tulaga faafaipule o se tofi o se auauna mo le itumalo. Ma e taoama ai ni ou lagona ae sili ia te au le mea ua taoto ai le faatofalaiga a Vaimauga 3. O le mea lea ua ala ai ona ou uia ala uma o le Tulafono, auala e tatau ona faatino ina ia faamalieina ai le tofa ua maea ona faalele ia tupu ma tamalii, aemaise foi faletua ma tausi, e oo lava i le tupulaga talavou, ia matou feiloaiga sa faatino, lea ua ou savalia i le aso. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise si ou itumalo foi o faafogafoga mai, a ua agiga i luga o le ea i upega tafailagi ia le tele foi o masalosaloga, ae ou te tautino atu i luma o le Atua i le aso, e leai se taui po o se faamanuiaga tulaga ese ua ofoina mai ou te faia ai lenei faaiuga. Fua lava lenei faaiuga e tusa ai ma le tautoga ina ia tautua lou itumalo i le mea aupito sili i le tulaga faafaipule. E momoli atu ai foi la le matou agaga faafetai tele i la outou tapuaiga, aemaise outou tatalo, a o alofaiva la outou tama fanau, i le faalagamaea o upufai o Malo mo nai masina ua mavae atu. Avea lenei laolao, lenei avanoa, momoli foi le faafetai tele i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lea itu o le Maota, tusa ai ma avanoa sa matou mafuta ai. Ia, lou itumalo pele, Vaimauga 3, e le faigofie, e le tau lava o le savali atu i le isi itu o le Maota. Ae ao lava pei ona outou silafia o le a faamalieina uma itu o le Tulafono ma ua toe lafo atu le pule i la outou faatofalaiga, filifili e outou se ua outou silafia e agavaa ma talafeagai mo le faaauauina o le tofi faipule mo le tatou itumalo. Ia alofa mai le Atua, faamanuia le tatou itumalo, faamanuia ia Samoa ma ona taitai, faamanuia i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu uma o le Palemene. Ae o le a matou see tuagalu, tapuaia outou faiva ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Faamalo faafetai. Ia o lea ua fofoga le Palemene nei, e le tauiloa foi, o lo o silasila faafofoga tapuai mai Samoa i lenei mataupu. Tatou lalafo laia i le Atua lou faamoemoe, matou tatalo ma tapuai lou alofaiva i le faiga palota laitiiti a lou itumalo. Tusa ai o aiaiga o le tatou galuega, o le a tatou taumavae, a o le a faaauau galuega a le Palemene ua faatulaga mo lenei aso. Agalelei le Atua i lou afio atu Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tuu atu le avanoa i le tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Malo. Atonu e le toe i ai se isi avanoa. O lea lava sa manatu e lafo atu le avanoa i le la itu e faamate e fai se upu faaiu i le sa latou mafuta. Ae afai e leai, ia o le a fai ia lou leo e fai ma fofoga taumomoli o lenei Palemene. Pei o Liseu, Fiti e Maasu, e le faigofie faaiuga i taeao faapenei. Ae ua manatu lenei itu o le malu, e le tuua faapoevaga le tatou mafutaga. Po o fea lava sa asa i ai lou sa i le amataga, a tatou taunuu mai loa i le Palemene, o tatou uma sui usufono mamalu e tautuaina le atunuu. Ae momoli atu lo matou agaga faafetai tele, e fai ai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le tatou faigamalo, momoli atu ai le agaga faafetai ona o lau tautua i lenei 6 masina sa tatou mafuta ai. Pe sa tatou mau eseese i le ala i le amataga, o le logo faaiu, o le itu taua lena mo oe mo le lumanai. Ua mavae foi atuvasa o tatou fefulituaaiga, o tatou finauga ma le tatou le femalamalamaai, a o le mau faavae o lo o alaga pea i le Palemene lenei, the truth will always set you free. O le matou faamanuiaga lena. O a ni futia ua sola ma aso ua alu, matou faamanuia atu i lou faamoemoe. Matou faapai atu foi i le paia o le itumalo Vaimauga 3, sa ma faiga e le avea, aua le paia o Aiga ma Tapaau, Faleupolu o Tofiga. O lea ua filifili la outou sui e fai le mea amiotonu. O le upu faavae, o se iloa le amiotonu ae le faia, o le agasala lena i luma o le Atua. Matou faamanuia atu, matou tapuai atu, ma ua sauni le faigamalo ma le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, matou te lalago i lou faamoemoe. Lototele ma ia manuia, alofa tele atu i tapenaga uma, faamanuia le Atua laasaga mo le lumanai. Soifua ma ia manuia. Ia, malo faafetai. Ia, agalelei le Atua i lau Afioga, manuia tele toega o lenei aso ma lou faaaloalo faafetai. Faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo, ia ua fai lava lou fofoga taumomoli, ia e fai ma sui o lenei Palemene e faamavae atu ai i sui usufono ua tumuli atu. Ma le agaga faafetai. Saunoaga o maliu. Ou te faasilasila atu i le paia o le Palemene le tuua ai o le Malo e le Tofa ia Honorable Letiu Tamatoa i le aso 1 o Fepuari 2026. O le Tofa ia Honorable Letiu Tamatoa e 4 Paeaiga a le Palemene na avea ai ma sui usufono o le Palemene mo le Itumalo Faaalaalafaga o Aleipata Itupa i Lalo. Na uluai filifilia mai ma faatautoina e avea ma sui usufono o le Palemene i le aso 18 o Mati 1976 i le Paeaiga Lona VI mai le tausaga 1976 i le tausaga 1979. Sosoo ai ma le Paeaiga Lona VII mai le tausaga 1979 agai le tausaga 1982. Na toe filifilia mai e lona itumalo i le Paeaiga Lona X mai le tausaga 1988 seia oo atu i le tausaga 1991. Toe sosoo ai ma le Paeaiga Lona XI mai le tausaga 1991 seia oo atu i le 1995. I le Paeaiga Lona VI mai le tausaga 1976 i le 1979, na filifilia ai le Tofa ia Honorable Letiu Tamatoa e avea ma Minisita o Galuega. Na toe tofia e avea ma Minisita o Mataupu Tau le Atinae o le Tamaoaiga i le Paeaiga Lona VII mai le tausaga 1979 seia oo atu i le 1982. I le Paeaiga Lona XI mai le tausaga e 1991 i le 1995, na tofia ai o le Taitaifono o le Komiti o Talosaga. I le Paeaiga Lona XI lava mai le tausaga e 1991 i le 1995, na filifilia mai ai o ia o se sui usufono o le Vaega Faaupufai mo le Atinae o le Atunuu po o le Samoa National Development Party. Ou te faasilasila atu foi le tuumalo ai o le Afioga ia Honorable Faaolesa Katopau Ainuu i le aso 14 o Fepuari 2026. O le Afioga ia Honorable Faaolesa Katopau Ainuu na filifilia mai ma faatauto e avea ma sui usufono o le Palemene i le aso 18 o Mati 2016 mo le Itumalo Faaalaalafaga o Vaimauga Sisifo Nu.2 i le Paeaiga Lona XVI a le Palemene mai le tausaga 2016 agai atu i le 2021. Na filifilia ma tofia e avea ma Minisita o le Kapeneta mo le Matagaluega o Faamasinoga ma Pulega Tau Faamasinoga e aofia ai ma le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota mai le tausaga 2016 i le 2021. O le Afioga ia Honorable Faaolesa Katopau T. Ainuu o se sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata le HRPP. E avea ai lenei avanoa taua e fai ai le leo o le Fofoga Fetalai ma sui o le Palemene e momoli atu ai faamaisega ma faamafanafanaga i afioga i faletua, o nofo a alo, o aiga, o ekalesia, o afioaga faapea ma itumalo, ona o mafutaga motusia ma le afioga i sui usufono mamalu e ala i le malaga a le maliu ma le oti. E tusa ai o aga masani a le tatou Maota nei, ou te valaau atu ai ma le agaga maualalo i le paia o le Palemene ina ia tatou tutulai faatasi ma au mo se minute e tasi e faailoa ai lo tatou faaaloalo i afioga i sui usufono mamalu ua fai i lagi le folauga. Ma lou faaaloalo. Faafetai. Alaala mai lalo. Tuuina atu o Pepa. Muamua, Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.66, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga Faavae Tau Fatugao a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. Lua, Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.67, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o le Komesina o Sulufaiga mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. Tolu, Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.68, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Aoga ma Aganuu mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. Fa, Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.69, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Tupe mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. Lima, Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.70, Lipoti Faaletausaga a le Faletupe Tutotonu o Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. Ono, Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.71, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa Tausi Mavaega mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. Fitu, Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.72, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia o Tagata mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 8. P.P.2025/2026 Nu.73, Lipoti Faaletausaga a le Penisione a le Palemene mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 9. P.P.2025/2026 Nu.74, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 10. P.P.2025/2026 Nu.75, Lipoti Faaletausaga a le Faaputugatupe o Faamanuiaga mo Tagatanuu Matutua mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 11. P.P.2025/2026 Nu.76, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 12. S.R 2026/1, Tulafono Faatonutonu a le Pulega o Malae Vaalele, Totogi Fua Pauina Tau Faaee ma Lafoga 2013. 13. S.R 2026/2, Tulafono Faatonutonu o Teuteuga o Tulafono Faatonutonu a le Pulega o Malae Vaalele, Totogi Fua Pauina Tau Faaee ma Lafoga 2018. 14. S.R 2026/3, Tulafono Faatonutonu o Faiga Palota, Faaopoopoina o Taimi mo le Faiga Palota Laitiiti mo Safata 1, 2026. 15. S.R 2026/4, Tulafono Faatonutonu o Teuteuga o Tulafono Faatonutonu o le Pulega o Malae Vaalele, Totogi Fua Pauina Tau Faaee ma Lafoga 2026. 16. P.P.2025/2026 Nu.77, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene Nu.52, Lipoti a le Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga i le Pepa a le Palemene Nu.12, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 17. P.P.2025/2026 Nu.78, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene Nu.54, o le Lipoti a le Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga i le Pepa a le Palemene Nu.21, o le Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o Fuainumera Faamauina a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 18. P.P.2025/2026 Nu.79, Tali a le Malo i le Pepa Nu.55, o le Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Pepa Nu.8, Lipoti Faaletausaga a le Faletupe Tutotonu o Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. Ma le 19. P.P.2025/2026 Nu.80, o le Tali a le Malo i le Pepa Nu.58, o le Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Pepa Nu.11, Lipoti Faaletausaga a le Kamupani o Pulega o Faaputugatupe Teu Faafaigaluega o Mavaega Tausi a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. Faaaloalo lau Afioga. Lafo a Taitaifono o Komiti Faa-Palemene. Tulai mai lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talu ai e le i maea lelei iloiloga a lenei Komiti i galuega o le a taua, o le ala lea o le tulai atu ma le faaaloalo lava e faatu le lafo, Ina ia tusa ai ma aiaiga o Tulafono Tumau 166(2), talosagaina se faatagaga a le Fono Aoao Faitulafono mo se taimi faaopoopo e faamaeaina ai iloiloga a lenei Komiti ma toe lipoti mai i le Fono Aoao i se fonotaga o lumanai. Vaega 1. P.P.2022/2023 Nu.19, Lipoti Faaletausaga a le Komisi o le Aufaigaluega o Galuega a le Malo mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 2. Pepa a le Palemene 2025/2026 numera 22, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o le Komesina o Sulufaiga mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 3. Pepa a le Palemene 2025/2026 numera 23, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa Tausi Mavaega a le Malo mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 4. Pepa a le Palemene 2025/2026 numera 25, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o le Loia Sili mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 5. Pepa a le Palemene 2025/2026 numera 26, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o le Loia Sili mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 6. Pepa a le Palemene 2025/2026 numera 29, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 7. SR 2025/2 Tulafono o Teuteuga o le Faavae 2025 Faasilasilaga o le Amata Faamamaluina. 8. SR 2025/3 Tulafono o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2025 Faasilasilaga o le Amata Faamamaluina. 9. Pepa a le Palemene 2025/2026 Numera 33, Lipoti a le Pule ma Suetusi Aoao i Galuega a le Ofisa Suetusi a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 10. Pepa a le Palemene 2025/2026 Numera 34, Lipoti a le Pule ma Suetusi Aoao i Galuega a le Ofisa Suetusi a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 11. Pepa a le Palemene 2025/2026 Numera 35, Lipoti a le Pule ma Suetusi Aoao i Galuega a le Ofisa Suetusi a Samoa mo le vaitaimi Iulai 2024 agai ia Tesema 2024. 12. Pepa a le Palemene 2025/2026 Numera 42, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 13. Pepa a le Palemene 2025/2026 Numera 44, Lipoti a le Pule ma Suetusi Aoao i Galuega a le Ofisa Suetusi a Samoa mo le vaitaimi 1 Ianuari 2025 agai atu i le 30 o Iuni 2025, ma le 14. Pepa a le Palemene 2025/2026 Numera 45, Lipoti a le Pule ma Suetusi Aoao.